Om samen uw kerk en van Christus te zijn. Breng ons samen en in uw naam. Ieder is welkom hier binnen te gaan. Ja, we hebben weer een fantastische zondagochtend gehad met een hele mooie oecumenische kerkdienst. Een geweldige sfeer. En dan is Dokkum toch op zijn best. En dat is een drie, vierdaags gebeuren met zo'n mooie sfeer in de binnenstad. Dan is Dokkum echt de huiskamer van de regio. Geweldig. Tot een hoop, tot uw eer, Heer, geef vrede die ons samen bindt. Vader, maak ons één. Wij belijden één geloof en één Heer zijn geroepen. Tot een hoop, tot uw eer, Heer, geef vrede die ons samen bindt. Vader, maak ons één. Breng ons samen. Vader, maak ons tot een zegen. Hier in de woestijn, wachtend op uw milde regen. Om zelf een bron te zijn, met een hart vol vrede. Zijn wij zegenend nabij, van uw liefde delend, waarin wij zelf tot bron van zegen zijn. Met een hart vol vrede zijn wij zegenend nabij, van uw liefde delend, waarin wij zelf tot bron van zegen zijn. Moai dat dit sa kin allegear mei-inoar yn Dokkum, mienskiplik tsjerk wêze en dan ek noch mei dit moaie waar. Dus ik kom graach foar hjir werom.